Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoyu çekme amacım daha önce elimde olan bir araç için çekiyorum aslında. 2006 senesinde aldığım bir araç vardı. Daha o zaman 14-15 yaşlarında falandım. Böyle elimde fotoğrafları ve videoları vardı. Sizle bunları paylaşacağım. Bu aracı komple da biz babamla birlikte restore yaptık. Biraz da özgeçmişimiz sanayici olduğu için babamın. Bu araç zaten hani başlıkta da göreceğiniz üzere E30 M3. Babamın kendi BMW'ci olduğu için 2002 senesinde de E30 M3'ü varmış. Ben de 14-15 yaşlarında babama ilanda görüp sahibina.com'dan bu aracı bulmuştum. Çok kafasını ütüledim. Yani almak istedik. Ortaokulda okurken babama habire baskı yapa yapa bu aracı sonunda aldırmıştım ona. Onun da o zaman 34 525'i vardı. Babam benim Bostancı Otosanayi'de elektrik ustasıydı. Bostancı Otosanayi'yi bilenler, BMW'ci olarak soranlar çoğu aslında tanır. Şu anki Bostancı Otosanayi'nin BMW elektrikçisi olarak bilinen ustalarının da ustasıydı aslında. 2011 senesinde dükkanımızı satarak babam işi bıraktı. Emekli oldu daha doğrusu. Şu an kendi keyfini sürüyor açıkçası. Yani şöyle söyleyeceğim. İşte o zamanlar 14-15 yaşların kaç video çekip işte o zaman restore amacıyla fotoğraf hani video falan o kadar benim aklım mı kesmiyordu artık veya o kadar popüler miydi o bilmiyorum ama daha önceden bir YouTube'a atmıştım bu işte 2007 senesinde çektiğim videoları ve fotoğrafları slide şeklinde. Ben de sizle onu paylaşacağım daha doğrusu. Yani ama bunu izlerken benim içim buruk, içiniz nasıl bilmiyorum ama yani keşke satmasa dediğimiz bir araç. Ama o zaman hani şöyle söyleyeyim. Biz bu aracı 2005'te aldık galiba. 5 veya 6'ydı. Tam hatırlamıyorum. 2008-9 gibi de sattık aracı. O süre zarfında 2-3 sene boyunca restore gördü araç zaten. Babam zaten sanayide usta olduğu için çok yerini kendimiz söktük. İşte Almanya'dan o zaman parça getirdik. İşte araçta aksesuar olarak koltuk ısıtma yoktu, klima yoktu, işte arka kelebek cam yoktu. Onları falan aldık, taktık. Çok şey de Almanya'dan gelmişti. Ön far sileceği yoktu. Hella siyah farları yoktu. Şimdi Hella siyah farlar çoğu yapma yapıyor ama biz o zamanlar tabii vardı, imkan da var. Yani E30 için parça da vardı. Şimdi parçalar da tabii yok. Biz aracı söktük. Aslında ben size şöyle anlatayım. İlk şöyle başlayalım. İlk gün aldığımız görüntüyle başlayalım size. Öyle göstereyim. Şimdi gördüğünüz ilk aldığımız günkü fotoğrafı. O zaman İstanbul'daydı ama 06 plakaydı. 06 BF'ydi ama sonunu tam hatırlamıyorum. Akşam saatiydi. Yine babamı kandırmıştım. Araçla gitmiştik. Babamın E34'üyle gitmiştik. Etiler'de bir yerde açık garajda duruyordu araç. Garajda duruyordu ama sahibinin kendi arabasıyla önüne park ediyordu. Kapıları bile açıktı yani. Açık bir yerde duruyordu ama kapıları bile açıktı. Hatta biz babamla çok şaşırmıştık bu duruma. Aracı aldık, getirdik. Bir süre öyle bindik yani hiç restore falan yapmadan bindik ama hani o zamanlar restore işte bu kadar popüler değildi. İşte bu kadar şeyler yoktu. Yani fotoğraf, video falan olayları yok. Kendimize yani yapmak amacımızdı. Aslında bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Fotoğrafları sizlerle paylaşırken çok şeyi göstereceğim zaten. Dediğim gibi bu ilk aldığım görüntüydü. Araç bu arada fümeydi ama şu an renk kodunu bilmiyorum yani hatırlamıyorum. Fümeydi. İlk aldığımızda işte 06 plakaydı dediğim gibi. O zamanın parası 500 TL vermiştik. 34'e çevirmiştik. AT04 almıştık. Vallahi babam aldığında bana çok mutlu olmuştu. 14-15 yaşındayım. Bir E30 var yani öyle söyleyeyim öyle anlayın. Ne kadar o zamanlar eski gözüyle bakılsa da sonuçta M3 farklı bir araba olduğu için insanların gözünde daha farklı gözüküyordu. Yani 14-15 yaşında bir çocuk ortaokuldasınız ve işte arabanız var. Hem bizim evimizle okulum yan yanaydı. Kapının önünde duruyordu araba sürekli. Arkadaşlarıma işte benim arabam var diyordum. Okuldan çıkınca full arabanın başındaydım. Vallahi çok zevkli günlerdi aslında ama işte aracın kıymetini satınca anladık. Aslında bizi yordu bu araba da biraz da onun da etkisi var. Dediğim gibi parçalarını getirtmiştik yurt dışından. Motor parçalarını, işte yataklarını, işte yağ pompasını, zincir setini, ondan sonra birçok şeyini, motorla ilgili birçok şeyini getirtmiştik. İşte buji kablolarını, vallahi birçok şeyini getirtmiştik motorla ilgili ama takınca biz bu araca 4 kere motor yaptırmak zorunda kalınca işte bu tarz şeyler oldu. Onun için böyle biraz sıkıntılı oldu. Sattık vallahi. Üzülmeye başladık. Bundan 3-4 sene önceye kadar üzülmeye başladık.
Çünkü fiyatları inanılmaz bir hale aldı. İşte dediğim gibi tekrar fotoğraflarını göstereyim. Bu ikinci fotoğrafta ise siyah farlarını takmıştı. Tampon bantlarını, kırmızılarını çekmişti. Onu araya bir video koyuyorum. Bir motor sesiyle ilgili. En son motorunu yaptırdıktan sonraki üçüncü veya dördüncü, üçüncü motoru olması lazım. Dükkanın içine alıp, babamın dükkanı burası bu arada, komple sökmeye başladığımız iki gün. Bu motoru komple dışarı aldığımız iki gün, yani komple motorunu söktüğümüz gün. Bakın burada hatta emme manifoldu boyaları kalkmıştı. İşte silindir üst kapağın boyaları kalkmıştı. Onlara kadar sıfırladık daha doğrusu. Güzel olmuştu da işte bu fotoğrafta babam aracı kazıyor. Komple cıvatasına kadar söküp öyle bir restore yapmıştık. Bir önceki E46 M3'ün videosunda bazı şeyleri yanlış yazmışlar yorumlara ama M3'ü toplarken komple hani her şeyiyle baştan aşağı tek tek ilgilendiğimiz için bu tarz olmuştu. Yani E46 M3'te o tarzda olmamıştı ama onu satacak zihniyetiyle yapmış sonuçta. Ama o da güzel bir şey olmuştu. Ya bu daha farklıydı tabii ki de. O zamanın imkanıyla şimdiki imkanlar biraz daha farklı tabii arkadaşlar. Babam arabayı tek tek elleriyle kazıdı hatta. Yani babam otoelektrikçiydi ama biz boyacıdan arabayı aldık. Boya sökücüyle komple arabayı kazıdık. Ben de kazıdım, babam da kazıdı. Sonra bu ikinci, üçüncü fotoğraflarda işte kazınan fotoğraflar. Sonra bu fotoğraf zehirli astar denilen bir madde atıldı araca. İşte hataları, kaportadan sonraki hataları gözükmesi için. Sonra geçiyorum tekrar. Bir tane daha zehirli astarlı fotoğrafı var. Bu arada aracın önden ufak bir kazası vardı ama ön kaputunu yan sanayi takmışlardı. Ön kaputun orijinal çıkma bulmuştuk o zaman. Onu takmıştık. Sol ön çamurluğu değişmişti sadece aracın ama öyle kulelerinde bir şey yoktu. Sadece tüfek sacında bir hasar vardı. O da ufaktı yani. Çok ağır bir şey yoktu araçta. Sonra tekrar zehirli astarlı fotoğrafı. Buradan sonra kaportacıya gitmişti. Elimde fotoğraflar ve videolar bu kadar. Kusura bakmayın şimdiden. Yani ve kalitesi için de kusura bakmayın. Bunlarla yetineceğiz. Ya ben kendim bu videoyu çekerken bir hobi, yani benim geçmişimdeki yaşadığım şeylerle ilgili bu videoyu YouTube'a atmak istedim. O yüzden çekiyorum. Yani benim bu videoyu üretmekte amacım içerik olsun falan bir değil aslında. Tekrar devam ediyoruz fotoğraflara. Bu aracı toplandıktan sonra boyası yapılmıştı. Eniştemin bir tane 5 kasası vardı. Onu komple siyah, yani jet black diyorlardı galiba, hatırlamıyorum şu anda. Jet Black'e boyamıştı. O zaman çok sevmiştim. Ben de babama dedim ki, hatta biz 2002'deki aracı ilanda var hala şu anda zaten. 34 BT 88 plakalı araç. 2002'de biniyordu babam o araca. Henna Rot o araç. Henna Rot'a çevirmek istedik bu bizim ATH'yi. O zaman babamla dedik siyah olsun, kırmızı olsun. Zaten komple sökmüşüz. Kırmızı olsun dedi babam. Ben siyah olsun dedim. Babam yine benim dediğimi yaptı. Siyah yapmıştı aracı. Devam ediyorum fotoğraflarla. İşte bu boyandıktan sonraki camları falan takıldığı zamanı tekrar devam ediyorum. Bu motoru yapıldığı, ilk motoru yapıldığı fotoğrafı bu. İşte okuldan çıktıkça 14-15 yaşındayım. Çıktıkça gidiyoruz, fotoğraf çekiyoruz. Öyle yapabiliyordum anca. Ama yine de bir hatıra sonuçta bu. Çok zevkli bir şeydi aslında ama şimdi değerini anlıyorsunuz. Tekrar bu fotoğraflar motorun fotoğrafları. Kaportasının takılırken, işte motor takıldıktan sonra birçok şeyinin takıldığı fotoğraflar. Geçiyorum şimdi. Burada dediğim gibi ikinci veya üçüncü motoru yapıldığındaki video. Tekrar geçelim. Bu da mahalleden çekmiştim ben bu fotoğrafı. Yan tarafta okulum. İşte burada duruyordu araç sürekli. İşte bakıp bayağı bir hava atıyordum o zamanlar. Bu da bir işte ikinci veya üçüncü motoru yapıldığı yerdeki ustanın dükkanındaki fotoğraflar. Alpine BMW olması lazım burası. Tek tek geçiyor. Fotoğraf kaliteleri bayağı kötü. Kusura bakmayın. Tekrar söylüyorum. Tekrar söyleyip sizi rahatsız etmek istemiyorum ama kaç tane böyle sona sakladım, o güzel fotoğrafları var aracın.
E30'ların toplantısı vardı o zaman. Babamla gitmiştik. Önünde dikkat tehlike yazıyor. Ben o zaman almıştım onu. Plaka yerine onu takıyordum. O zamanın aklı öyleydi işte. Şimdi güzel profesyonel çekilmiş. Bu da son zamanlara yakın, satmaya yakınki fotoğraflar. Hatta ilana falan koymuştum ben önce. İlan başlığında hatta bir ara, yani dipnot olarak söylemiyorum da kimse yani yanlış anlamasın tabii. Türkiye'de tüm yaşayanlar bizim için değerli. Ankara'ya satılık değildir yazmıştım. En başlığına Saimler.com'da 5 tane veya 6 tane fotoğraf koyabiliyorduk o zamanlar. Veya 10 tane mi hatırlamıyorum şu anda. 5 tane olması lazım. 5 veya 6 tane olması lazım. Öyle koymuştu. Hatta ilanın başlığında da Ankara'ya çok arıyorlar çünkü Ankara'dan. İnanılmaz arıyorlar. Daha o zamanın parası, biz bu aracı 14.500 TL'ye almıştık. Yaklaşık 40.000 TL civarı 2006 veya 2007'de işte civarı bize mal olmuştu. Ama biz dediğim gibi satmak amacımız değildi. Arabayla birlikte 40.000 TL'ye mal olmuştu. Satma amacımız olmadığı için binmeye yönelik. İşte derileri sıfırlandı, tavan döşemesi, tabanı, işte M2 direksiyonu, siyah farı falanı filanı, yani her şeyiyle. Çok da güzel çıkmıştı aslında. Alpina jantları, orijinal Alpina jantlarıydı bu arada. Bir de o zamanlar 5 Pigeon bu araca çok uyan, yani jantlı yoktu. Bunları da E39 540'tan mı ne sökmüştük hatta. Ama bu araca uymuştu tabii ki de. Bu da dediğim gibi güzel olan fotoğrafları. Ben o zaman Saimler.com ilana koyduğumda 31.500 TL yazmıştım diye hatırlıyorum. Net değil ama o fiyatlardı. Çok garip fiyatlar verdikleri için o zaman satmamıştık. O fiyatların daha aşağısını veriyorlardı ama ben en son sıkılıp sattığım fiyatı söyleyeceğim en sonunda sizle. Siz de şu anda şaşıracaksınız. Şu an araç Ankara'da ve kırmızı oldu. Fotoğrafları var bende. Koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Benim olmadığı için belki başkası rahatsız olur, istemez. Ben de koymak istemiyorum ama elimde fotoğrafları var. 06 Giresun Trabzon'da, sonunu tam hatırlamıyorum. GT plaka. BBS RS1 jantlar var hatta üzerinde. Biraz sizi bu profesyonel çekilmiş fotoğraflarla baş başa bırakıyorum. Ya bu nasıl bir şeydir ya? İşte şimdi hayal oluyor bazı şeyler ama eskiden yaşanmışlık var. O yüzden de yaşanmışlıklarla baş başa bırakıyorum sizle. Bu en son fotoğrafı çok güzel ya. Bir ara siyah ön böbrek modaydı. Sonra orijinal bulmuştum o zamanlar. Bu arada yani o zamanlar Xenon çok modaydı. Siste Xenon, yukarıda işte farlarda Xenon, uzunlarda Xenon. O zamanlar çok modaydı. E30 M3'lerin çoğunda Amerikan Park yoktu. Ben de orijinal yani ETK'dan parça numarasıyla bu aracı olan, yani normal E30'lardaki Amerikan Parklarla bununki çok farklı olduğu için o uyan Amerikan Parklardan getirtmiştim. Onlar da çok güzel duruyordu. Şimdi de olsa şimdi de yakarım aslında. Şimdi Canta bile olsa bineriz aslında. Ona bile bineriz yani. Çok değerli benim için bu araba. Yani inşallah bir gün tekrardan nasip olur ama orijinalini istiyorum tabii ki de. Kartal'da Erkan abi yapıyor ama o da tabii çok güzel oluyor. Ama orijinali benim için ayrıdır tabii. Bu en son fotoğrafla sizi baş başa bırakıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.